Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Атәыла ахада Аслан Бжьаниа жьырныҳәамза 8 рзы иеиҭаз атест ала ачымазара ицәа ишалам шьақәырӷәӷәоуп. Аха аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла иара макьана ирезиденциаҿы даанхоит игәабзиара шьақәиргылаанӡа. Иусура иациҵоит дахьыҟоу аҭыԥ аҟынтәи. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә хеилак иҟанаҵаз ажәалагала инақәыршәаны адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит. Уаҟа изларбо ала, аԥкрақәа ирыцҵоуп жәабранмза 10-нӡа. Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз адҵа аҟаҵара инақәыршәаны атәыла аҩныҵҟа русура зынӡа иаанкылазарц адҵа ҟаҵоуп. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи, ауаажәларратә крыфарҭақәеи, ақьафурҭақәеи, акаҳуажәырҭақәеи. Иара убас изиным ачарақәеи еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәеи ақьафурҭақәа рҿы разгәаҭара. Еиуеиԥшым аспорттә, арлахҿыхратә аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа иарку ахыбрақәа рҿы рымҩаԥгара. Атеатрқәа, амузеиқәа, абиблиотекақәа, акультуратә ханқәа, ацәыргақәҵақәа, аконцертқәа рымҩаԥгара. Афитнес-центрқәа, аспорттәи, акомпиутертәи залқәа русура аанкылоуп. Ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәеи ауаажәлар атранспорти рҿы зегьы асабрадақәа ныҟәыргалароуп. Убри инаваргыланы, алахьеиқәратә уснагӡатәқәа ирылахәу ауаа рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷзароуп. Ачарақәа рура аанкылазароуп. Акрыфарҭақәеи ауаажәлар атранспорти аџьармыкьеи адәқьанқәеи рҿы есыҽны иахәҭоу арыцқьарақәа мҩаԥыргалароуп. Араион ахадарақәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи ишьақәдыргылароуп аџьармыкьақәа русура аграфик. Еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа рҿы аус зуа 60 шықәса инареиҳаны зхыҵуа аҩны иҟазароуп, убри аан руалафахәы шроуц ироулоит. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аиҳабыра реилазаара алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа аҽахьарҭбааз инамаданы. Иазгәеиҭеит ҿыц иалагало аԥкрақәа хьаҳәхьачрада рынагӡара шахәҭоу ауааԥсыра ргәабзиара аиқәырхаразы. Иара убас дазааҭгылеит ҳазҭоу амза ари азҵаара аганахьала режим ӷәӷәала ишазнеитәу. Иҳаҩсыз ашықәс азы атәыла аҩныҵҟа акоронавирус чымазара аанкыларазы аиҳабыра иазоурыжьит 257 миллион мааҭ. Аԥсуа ҳақьымцәа ирылшаз рацәоуп, афырхаҵара аадырԥшит ҳәа уҳәар алшоит. Ҳара урҭ ҳрыцхраароуп, ари аус аҿы ихадоу иалагало аԥкрақәа рықәныҟәароуп, иҳәеит Владимир Делба. Аҳәынҭқарра ахада идҵа аҟаҵарала ҿыц иалагало аԥкрақәа рынагӡашьа ахылаԥшра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра напы ианҵоуп. Аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысыз аилацәажәараҿы ҷыдала иазааҭгылан аҵараиурҭақәа рызҵаара. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо изыхәҭаз аусбарҭақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит иалагало аԥкрақәа рынагӡашьа ахылаԥшра ӷәӷәа аҭазарц, еиҳараӡакгьы азеиԥш крыфарҭақәеи аҵараиурҭақәеи аџьармыкьақәеи рҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аҳәынҭқарра ахада ковид чымазара иазкны инапы зҵеиҩыз адҵа аҟаҵара анагӡаразы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит аџьармыкьақәеи, аресторанқәеи, акафеқәеи, атранспорти русура атәы. Аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала ауаажәларратә крыфарҭақәа русура аанкылазароуп иахьа инаркны. Аџьармыкьақәа ракәзар, русура шьақәдыргылоит аҭыԥантәи ахадара ишрыӡбо ала. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, аџьармыкьа хадеи ахәҳахәҭратә ҩны «Сухумприбори» аус шыруло мчыбжьык ахь ҩынтә еивыганы. Аџьармыкьа хада аус аулоит аԥшьашеи асабшеи, «Сухумприбор» аҩашеи амҽышеи. Аусура иалагаанӡа аџьармыкьақәа адезинфекциа иахысыр ауп. Беслан Ешба иазгәеиҭеит, уаанӡа иҟаз асанитартә ԥҟарақәагьы ирықәныҟәоз шмаҷыз, аха уажәшьҭа иҟоу аҭагылазаашьа баны, уи ахылаԥшра ӷәӷәа шаҭаху. Без решительных действий здесь не обойтись. Ари убыс ҟаҳамҵар уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, ари ҳара иаҳгәаԥханы ара, капеик зырҳандаз ҳәа ҳақалақь аҿы инхо убырҭ ҳарԥырхагап ҳәа анакәӡам изыҟаҳҵо, ҳрыхәарц ауп иаҳҭаху ичмазаҩымхарц рхәыҷқәа, дара ргәылацәа, рҩызцәа, зегь рахь иҵегь схы нарханы исҳәоит, абри уаҩҵас ҳацныҟәап. Ҳацныҟәап, нас џьара ак ҟалап, мызкы аҟара цар, џьара вакцинак акгьы акы ҳақәгәыӷқәоит Урыстәылантәи, хәыҷы-хәыҷла акы ахьаҳкылсуеит. Атранспорт аныҟәара акәзар, уаҟагьы ахылаԥшра ӷәӷәа арҭаларц реиҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Урҭ ацхыраара рырҭалоит администрациа аусзуҩцәагьы. Ақалақь ахада иҳәеит иара ихаҭеи ихаҭыԥуааи ареидқәа рхы шрыладырхәуа, инаҵшьны иазгәеиҭеит уажәшьҭарнахыс асанитартә нормақәа ирықәымныҟәо аусура азин шрымырхуа. Жёсткие и чёткие требования. Те, кто не соблюдает, снимаются с линии, с рейса. Иазгәеиҭеит апассажирцәагьы асабрадақәа рныҟәгараҿы аҭакԥхықәра шрыду. Убас атранспорт адезинфекциа иахыслароуп аусура иҭыҵаанӡа. Атранспорт аныҟәцаҩцәа ирыҭахоит асабрадақәа, уи змам апассажирцәа ирырҭаларц азы. Иахьа ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба зегьы еизигеит, атроллеибус иақәтәоу, автобус иақәтәоу, атакси иақәтәоу, даара ирџьбараны адҵақәа риҭеит зегьы. Ҳаргьы ахылаԥшра ҳҭоит, амаскақәа зхам, асабрадақәа зхам. Абри ацымныҟәо иахьатәи аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа идҵагьы ҭыҵит, ижәдыруеит. Убри ҳазыӡырҩны, ҳахәаԥшны ҳацныҟәар, ҳусқәа иаҳа еиӷьхоит ҳаԥхьаҟа. Ақалақь ахада ирыдиҵеит, зегьы ҳадиҵеит, ахылаԥшра ду аҳҭарц азыҳәаны уи ҳацныҟәалоит ҳаргьы. Ҳауаажәлар иаҳзеиқәырхондаз абри аҭагылазаашьа, иахьа хәыҷык иазҳаит, изыхҟьаз зегьы ижәдыруеит. Ари ашықәс ҿыц иаараҳҳәаз, ҳааҟәымҵӡакәа аҳәара, ахылаԥшра ҳаҿын, нас иахьа грыжьзоуп абри асабрадақәа рхаҵара, антисептик ҳәа аниоу, нас абри асабрадақәа ухаҵаны ауаа рацәа ахьыҟоу ирхамҵаӡакәа инеиуазар акәхарын. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, ауааԥсыра рхаҭақәа иҟоу аҭагылазаашьа гәаҭаны аҭакԥхықәра аадырԥшыр шакәу. Мадина Бганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аџьарныҳәамза 11 рзы атәыла ауааԥсыра ачымазара ҿкара ацәыхьчаразы акоординациатә штаб аилатәараҿы аԥкрақәа рыҿҳәара ацҵареи асанитартә ԥҟарақәа рырӷәӷәареи ирыҵаркуаз азҵаатәқәа ирылацәажәан. Уи зыхҟьазгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьеицәахаз ауп. Уаанӡа иалагалаз аԥкрақәа ҩаԥхьа иахьрыцҵо азы ҳауаажәлар рыбжьара ицәырҵит еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Иҟоуп асанитартә нормақәа рырӷәӷәара хымԥадатәиуп ҳәа изыԥхьаӡо, аха убри аан иарбоу апунктқәа рыхәҭак маҷк ирԥсыҽтәуп ҳәа згәы иаанагогьы маҷым. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы асоциалтә ҳақәа рҿы уи аҵыхәала ацәажәарақәа еиҳагьы ирацәахеит. Еиуеиԥшым ахеилакқәеи ауаажәлари ҳтәыла анапхгара рахь ааԥхьара ҟарҵоит аԥкрақәа хымԥада ишрыцҵатәу, насгьы ишырӷәӷәатәу азы. Ачымазара аҿкы аԥырҟәҟәаара азыҳәан аҿкрақәа иалагало, аԥкрақәа иалагало, хымԥада сақәшаҳаҭуп, избанзар, ҳзеиԥш ҭагылазаашьа иашоуп, ауаҩы, аиҳараӡакгьы ҳара аԥсуаа маҷк ҳаҟазшьа иаршәаны дасу ҳазнеишьақәак ҳамазар ҟалап, аха изеиԥшу аҭагылазаашьа ҳанахәаԥшуагьы, ҳхыԥхьаӡарақәа изҳауароума, егьи иара згәамбзиара ииашаҵәҟьаны агәамбзиара аҭыԥ шамоу, аилкаара, ахдырра, аус арура ада ԥсыхәа ҳамамзар ҟалап. Иашоуп, ҳҵаратә процесс раԥхьа инаргыланы, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи роуп сызҿу, дыррала реизҳара ҳҿар ҳаԥхьаҟатәи ҳҵеира хымԥада анырра анаҭоит, аха иахьатәи аамҭазы, ҳазну, ҳазҭагылаҵәҟьоу аамҭазы, мызкы аҟнынӡа иадамхаргьы, амни иҳаҩсыз 20-тәи ашықәс раԥхьатәи аԥкрақәа аналагалаз, маҷк еиҳа ахазхәыцра ҳҽақәыршәаны ҳшьаҿақәа шыҟаз ашҟа ҳамхынҳәыр, анаҩс даҽа аамҭақәак рнаҩс, зынӡа иагәӡам, хнырҳәышьа змам аҭагылазаашьахь ҳнанагар алшоит аҟнытәи. Ҳреспубликаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхеит. Ковид-19 зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа маҷӡам. Ҳтәыла ауааԥсыра агәҽанызаара аадмырԥшыр, акарантинтә ԥҟаррақәа рықәныҟәара иаламгар, ҳҳәынҭқарра иазоунажьуа аԥарагьы, ачымазара иаҿагылоу аҳақьымцәагьы ари аҭагылазаашьа изаиааиуам. Уи атәы еилызкаауа ҳауаажәларра рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа ҳарҳәеит. Ари еиԥш аҭагылазаашьа ҟазҵо ачымазара ари иԥырҟәҟәатәуп. Ари аҽацәыхьчатәуп. Ари иҵегьы гәаҳәарыла, гәыла-ԥсыла азыҟазаашьа иара ари, иара ахаҭа ачымазара иашаҵәҟьаны иҿкны ишыҟоу агәрагатәуп, агәрагатәуп. Са сазҵаауазар, абыржәшьҭагьы, абыржәгьы иаанкылатәуп аиҭанеиааирақәа, абри ачымазара ииаӡаанӡа. Даара чмазара бааԥсуп. Сара ирзеиӷьасшьоит хәыҷи-дуи, жәлары зегьы агәабзиара, агәабзиара еиҳау даҽа мчык зыҟалаӡом. Ари ачымазара цәгьа ҳалаҳаз, ҳәарас иаҭахузеи, ахыхьчара бзиаӡаны иаҭахуп. Убри аҟынтә амаскақәагьы ныҟәаагароуп, егьигьы ныҟәаагароуп, иаҭаху, абарҭ аҳақьымцәа ирҳәоз зегьы ҳақәныҟәар, абри ҳшаиааиуа агәра ганы сыҟоуп. Ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара ҿкыра ацәыхьчаразы акоординациатә штаб даҽазнык ааԥхьара ҟанаҵоит иалагало аԥкрақәа хырҩарымҭаларц, иныҟәыргаларц асабрадақәа, ирықәныҟәаларц аԥҟарақәа зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба аилацәажәара мҩаԥигеит, уи иалахәын Аҟәа ақалақьи араионқәеи рпрокурорцәа. Уи аҟны иазааҭгылеит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Атәыла апрокуратура хада апресс-маҵзура излаанацҳауала, араионтә прокуратурақәа рхаҭарнакцәа аҭыԥ аҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәеит. Аилатәара алҵшәақәа рыла апрокурор хада адҵа ҟаиҵеит ақалақьқәа рҿы иаԥҵазарц аусутә гәыԥқәа, урҭ ацхыраара рырҭаларц изыхәҭоу аусбарҭақәа. Аусутә гәыԥ анапы ианҵоуп агәаҭарақәа рымҩаԥгара, атәыла ахада иусԥҟақәа ауаажәлар ахьынӡақәныҟәо ахылаԥшра аҭара. Иахьазы Аҟәа ақалақь апрокуратура аусзуҩцәа 17 инарзынаԥшуа акрыфарҭақәа гәарҭахьеит. Урҭ рылҵшәақәа рыла асанитартә нормақәа еилазгаз ргәырҽанҵан. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаиба изааишьҭыз ашәҟәы аҿы изеиӷьеишьеит иаарласны игәабзиара ашьақәыргылара. Исҭахуп ажәала сшәыдгыларц, акоронавирустә инфекциа ҿыц шәыхьит ҳәа исоуз адырра инамаданы. Агәра ганы сыҟоуп аиҩызаратә ҳәынҭқарра Аԥсны ари аҿкы чымазара ишаиааихо ҩ-ҳәынҭқаррак рҳақьымцәа русеицура иабзоураны ҳәа азгәаҭоуп Сергеи Лавров иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥышәарақәа рыҭира иалагоит ажьырныҳәамза 18 инаркны. Абри азы аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс ахь адырра ҟаиҵеит аҵаратә ус азы ауниверситет апроректор Виктор Маланзиа. Аҵараиурҭа анапхгара излазгәарҭо ала, аҿкы чымазара зыхьуа астудентцәеи арҵаҩцәеи уи аҟара ирацәам. Аҵаратә процесс аганахьала апроректор иазгәеиҭеит аҽазыҟаҵарақәа рыхәҭак онлайн режим ала ишымҩаԥгаз, егьи ахәҭа аудиториақәа рҿы. Астудентцәа реиҳараҩык азачотқәа ашықәс нҵәаанӡа иарҭахьан. Уажәы аԥышәарақәа ракәзар, астудентцәа урҭ онлайн режим ала еиԥш аудиториақәа рҿгьы ирҭир рылшоит. Аԥышәарақәа рыҭиразы аграфик инеивыг-ааивыганы ишьақәыргылоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҭҵаарадырреи аҭҵаара-практикатә усуреи активла иалахәреи аҩаӡара ҳаракы змоу аспециалистцәа рызыҟаҵаразы атехникатә наукақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа алахәыла Анатоли Марколиа Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи амчыбжь азы Гал, Очамчыра, Гәдоуҭа араионқәа рҿы абнақәа амца рыцралеит. Иахьазы амца ырцәоуп. Абылрақәа зыхҟьаз макьана иҭҵаам, изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианҵоуп араионқәа рҿы абылрақәа зыхҟьаз аилкаара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи 15 шықәса ҵуеит, аха ашықәс ҿыц ашьҭахь иҟалаз абылрақәа рҩыза ҳрықәымшәацызт. Абри аҩыза алкаа ҟанаҵеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Урҭ ражәақәа рыла, зегь раасҭа аҭагылазаашьа уадаҩын Гал араион. Иасуаз аԥша иахҟьаны амца амҽхак арҭбааит. Амцакра анхарҭа ҭыԥқәа рҟынӡа иааскьеит. Жә-қыҭак амца ркит. Гал араион аҿы 600 гектарк рҟынӡа блеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаҵанакуа аҟәшақәа рымчқәа зегьы амца арцәарахь идырхеит. Аԥша ишьҭнахит амца. Амца узнымкыло, узахылаԥшуа, иузгәамҭо аанкылара уақәымшәо убранӡа ихьанҭаны иҟан. Аха са иазгәасҭар сҭахуп, Галтәи араион ахада иоума, ақалақь ахада иоума, дара убра инхоз роума, зегьы аӡәыкны ҳавагыланы напы-шьашәала амца дырцәоуп. Ҩаха иара ус лацәааишь ҟамҵаӡакәа, амца арцәацәа, уа Гал иаҵанакуаз ахала, рхала иазхомызт, рымчқәа азыҳәаны Аҟәантәи, Гәылрыԥшьтәи араион аҟынтәи, Очамчырантәи иҳалшоз, иаҭахуп ҳәа иаҳаԥхьаӡоз зегьы уахь инаҳашьҭит, уа еиҿаҳкааит аштаб, иҟаҳҵашаз гәаҳҭеит, амца аҵыхәанӡа имырцәакәа, имырԥсыкәа аӡәгьы иҳаԥырымҵӡеит. Дук хара имгакәа Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа, Гәдоуҭа араионқәа рҿы абнақәа амца рыцралеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр иажәақәа рыла, Гал аасҭа Гагра аҭагылазаашьа еиҳа уахылаԥшыртә иҟан. Амца анхарҭа ҭыԥқәа рахь имааскьарц абнақәа дрыцқьеит. Аха убри аан асоциалтә ҳақәа рҿы аинформациа цәырҵуа иалагеит аминистрра амчқәа ақәхом, амш цәгьа иазыԥшуп ҳәа. Лев Кәыҵниа излазгәеиҭаз ала, вертолиотла иахыԥрааны аҭагылазаашьа ахылаԥшра арҭон, иаҭахыз аусқәа нарыгӡон. Амш цәгьа акәӡамызт ҳа ҳаззыԥшыз. Ҳа ҳаззыԥшыз амца лбаар, хымҩаԥгашьа иҟаҳҵаз еиқәшәараны иҟан. Насгьы ҳәарас иаҭахузеи? Уаҵәтәи амш зеиԥшрахо заанаҵы иаадыруазароуп. Амш абри иааиуа амчыбжь ицәгьаханы, амра ԥхо, ашора ҟало иҟазҭгьы, ҳара Урыстәылааи ҳареи амҩадара ҳамоуп, иԥшын, ианаҳҳәалак аамҭа азыҳәаны ацхыраара ҳарҭон, иаҭахыз, нас ишырҳәо еиԥш, вертолиот аума, самолиотла аума, нас ацхыраара ҟарҵон, аха уҩыза аҭагылазаашьа аҭаххартә иҟамлаӡеит. Убри иалырхыз ирацәоуп, уи иахьагьы аҩра иаҿуп, ҳара иаабоит, сара уиаҟара урҭ асаитқәа сырҭалан сазыӡырҩуам, аха дасу дара ишырҭахыз убыс ахырхарҭақәа арҭеит. Иахьазы абылрақәа зегьы аанкылоуп, аха аекосистема ааха ӷәӷәа амоуп ҳәа азгәарҭоит аекологцәа. Аҵиаақәа ртәы ҳазааҭгылан иаҳҳәозар, уажәы аҵиаа ажәлақәа зҿаз ыҟан икаԥсаны, сынтәа ааԥынра азыҳәан ахҿара хоузышьҭыша, урҭ алыблааит. Уи шықәсыкала изызҳауа аҵиаақәа. Егьыс кыр шықәсала изызҳауа аҵиаақәа рдацқәа еиқәханы иҟан, аха рдацқәа амца рхысит уажәы. Урҭгьы ԥсит. Аԥстәқәа рҭыԥ иахырцеит, иахнацеит ари аблыра иҟалаз. Рҭыԥ иахцаны, уажәы аӡынра ҳԥеиԥшуп, ара ҳаҽы аӡынра ӷәӷәам, аха хыхь ашьхарахь асы леир алшоит, арҭ аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ҭрақәак ҟаҵаны ирыман, рҭрақәа блит, почвенные микроорганизмы ҳәа изышьҭоу убырҭгьы хымԥада иԥсит, иашьит, иқәнагеит. Иахьазы абылрақәа зыхҟьаз аекологиатә прокуратура аҭҵаара анапы иануп. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, алкаа ҟауҵарц азы афактқәа умазароуп, аха убри аан иазгәеиҭеит ацәаакыра змоу ҳаклимат азы ас еиԥш мҽхакы ҭбаала абылрақәа ишырҟазшьа. Ауаҩы далахәымкәа иауӡомызт абри аблырақәа иҟалаз. Ма ҭынц блаахак аума, ма амца ахьеиқәырҵаз мырцама, аха убригьы оумашәа иубартә иҟоуп, мышкала абарҭ Аԥсны ахи аҵыхәеи неиҵыхны ишԥалыршари хареи ҳәа. Аха уи азҵаарагьы аҭак ҟарҵозар акәхап аекологиа прокуратура, урҭгьы азҿлымҳауп, аҭҵаара иаҿуп. Убри аҭыԥ аноу, ара ишакәым аус еилыргацәа аус адуланы абарҭ мԥшаазар хымԥада, ари диверсиахоит усҟан. Абылрақәа лассы-лассы иҟало хҭысхеит, амцакра амҽхак амырҭбаарц ацәаҳәақәа жны иалудар алшоит, аха Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ашьхарақәа рҿы урҭ ацәаҳәақәа ралдашьа ыҟаӡам. Амца ахьакуа удыруазар, заанаҵы уазнеиуеит. Иҟоуп ауаҩы дахьзымнеиуа. Ҳара ҳаԥсынраҿы ашьхарақәа даара иԥшӡоуп, аха иара иамоуп иара акәамаҵамақәа, ахьанҭарақәа. Иҟоуп ажрақәа ахьужыша, иҟоуп иаҳараӡак уахьахылаԥшыша. Урҭ зегьы-зегьы азгәаҭан, зегь наҳагӡеит ҳәа сҳәар, мҵо, аӡәы иара иҵакны имоуп 10, 15 гектар адгьыл. Уи иара убра дықәааныхар иҭахуп. Араса ангылалак, даҽакы аҽаҩра лаҵара анааиуа аганахь, иара амца ацраҵаны ианибала, уи ҳара ҳазихылаԥшӡом. Амцакра зыхҟьаз ишьақәгылаз аԥхаррақәа ракәу, ауаҩы инапы акәу, макьана еилкаам, аха убри аан иазгәоумҭарц залшом Урыстәылагьы уажәааигәа аҭыԥ шрымаз абылрақәа. Ишьақәыргылан цас абылтәы ақәҭәаны абнақәа амца рыцразҵоз ацәгьоуцәа рхаҭарақәа. Дара аанкылоуп иахьазы ари аҩыза ахҭыс ҳтәылаҿы аҭыԥ амоу иамаму аҭҵаара аекологиатә прокуратура аԥхьа ишьҭоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 4, 10, ҽынла 12, 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.